No ale my nie możemy gadać, że są my we Czechach, bo to jest cygaństwo. Jak my gadali, możemy gadać, że są Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, Rostomili. Są we Krostoszowicach. Krostoszowice we gminie Godów. Tutaj napoczynamy rajza po gminie Godów. Dzisiaj nie ma kejfra, bo żadna pogoda. Pada deszcz, tak jak wam powiedział, z kuli bezpieczeństwa i z kuli wygody też. 7,5 stopnia mamy. No i durść pada deszcz. Jak my ostatnio byli we Myszanie i we Marklowicach, które się ino nerwowo. Kaj my są? Krostoszowice. Mamy tu hodowla mustangów. Nie ma ich, bo szpetno pogoda. Tutaj mamy hipodrom, ja? Hipodrom dla koniów. I co jeszcze mamy? Tu mamy też tako wiata i możemy się ruszcz zmajstrować. Nie wiem, jeżeli widać. Okay. Ja. Co dalej? Mamy orlik, mamy boisko i pójdźmy jeszcze tam, coś ich wam pokażę. Godów to gmina we powiecie wodzisławskim, wcześniej we rybnickim, która liczy 13,5 tysiąca mieszkańców. Do gminy przynależą wsie Godów, Gołkowice, Krostoszowice, Łaziska, Skrzyszów, Skrybeńsko i Podbucze, to je Friedrichstadt. Niektóre z tych miejscowości, między innymi Godów, założono już we XIII stuleciu. Insze to je Friedrichstadt i Skrybeńsko we XVIII stuleciu. We plebiscycie ze 20 marca 1921 roku we samej wsi Godów większość, to je 75% personów, welowało za Polską. Gmina leży kole 70 km od Katowic. Okazuje się, że nie ino synki szpilają we futbol, ale też dziołchy. A co mamy przed tym szpilplacem? Dynkmal Szachta. Godurzech 2 tygodnie temu było grubie mszana. Tutaj były szachty tej gruby też. Jeden szacht tutaj się znajdował. Zlikwidowany w 1997 roku. 2 szachty zlikwidowane w 1997, jeden wcześniej. I bez to mamy tutaj ten dynkmal, no i tam też te grubskie takie wagoniki, taką maszyna. No i dynkmal jeszcze ku czci poległych grubiorzy, którzy tu polegli przy tym szachcie. A co to mamy z tą wiatą? Bo jak przeczytał, tam mamy takie tabule, to jest wiata przyniesiono ze granicy pomiędzy Polską a Rzeczpospolitą Polską a Czeską Republiką. Ta wiata była na przechodzie granicznym we Gołkowicach. A co to było wcześniej? Zabudowania grubskie, których już nie ma. Jadymy dalej penetrować gmina Godów. Sumy we Skrzyszowie, a za nami neobarokowy kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła rzymskokatolicki z 1936 roku. W Skrzyszowie, u okrąg kościoła, mamy jeszcze jeden fajnicy zabytek. I no nic, o nim rzek nie wiedział, nikaj nie ma szajbnięte. Restauracja, gościniec Białego Orła, tak się to mianuje. I no wiem, że to jest ponad 100-letni budynek. Nic nie wiem, co to był za pałac, z czym był związany, kiedy genau został wybudowany. Na Ameryki fajnie się te odrestaurowane jeszcze. Ze drugiej zajty pójdziemy, tu na zicher będziecie mieli przebitki. Jadymy bez miejscowość Podbucze, kuknijcie ten majs, już jest listopad, jeszcze nie zebrany, całki zeschnięty, no ale Janusz padał, że to niby dobrze. Podbucze, kiedyś Friedrichstadt, założone w 1773 roku podczas kolonizacji fryderycjańskiej, można to powiedzieć, tak? Czemu? O co się rozchodziło? Już godą po kolei. Kolonizacje niemieckie na śląskich ziemiach to jest coś normalnego. Było pora takich
srogich kolonizacyjów. Pierwsze już we XII stuleciu, kiedy to podczas rozbicia dzielnicowego, kiedy to Śląsk był tu księstwem, jeszcze wtedy nieprzyleżytym, to już pierwsze osadniki niemieckie tutaj się skrudzały. Czemu? No bo mało personów było, a potrzebne były persony do roboty. I reskiroki zabiegały o ludzi, które chciałyby tu mieszkać. Te rozbicie dzielnicowe to był najlepszy okres w dziejach Polski, można powiedzieć, bo wtedy była konkurencyjność, najlepiej to się rozwijało. To nie było właśnie to mit, że to było coś złego. Dopiero po tym, jak Łokietek zjednoczył ziemię, no ale bez Śląska, trzeba to wiedzieć, to już nie było tak dobrze. Kiedy Śląsk stał się nieprzyleżyty, w 1194 roku ściepnął zwierzchność seniora ze Krakowa i kiedy w 1241 roku była bitwa pod Legnicą i poginęła mocka personów z kuli tego najazdu Tatarów, Mongołów, tak można powiedzieć i tak, to też było trzeba skludzić ludzi. No i przyjeżdżali ze zachodu, ze większych landów niemieckich. To była druga kolonizacja. Dali, roztomili to po wojnach, po wojnie 30-letniej, to mamy już połowa XVII stulecia. 1618-1648, prawda? Dali co? Dali to wojny śląskie 1740-1763, kiedy to Hohenzollernowie potajlowali Śląsk, można powiedzieć, no, południowy Śląsk, Księstwo Cieszyńskie i Łopawskie zostało przy Habsburgach, a prawie cały Śląsk dostał się do Hohenzollernów. I właśnie tu godomy o tej ostatniej takiej srogiej kolonizacji. Czemu fryderycjański? Bo Friedrich Wielgi właśnie kolonizował Śląsk. On właśnie wywołał te wojny o Śląsk. Najechał swoja kuzynka Marii Terezę, wykorzystał jej słabość. Ona się nawet sprzymierzyła ze odwiecznym wrogiem domu Habsburgów, ze Francuzami. No ale i tak straciła ten Śląsk. Ubiegała, co by ten Śląsk był pod dominium habsburskim. Stał się dominium Hohenzollernów. Co tu było wtedy? Wodzisławskie wolne państwo stanowe. I ci, którzy reskierowali tym państwem, właśnie skludzili tych, którzy założyli 10 lat po zakończeniu wojen śląskich Friedrich Stahl. Ja, tak to jest. A tu zaś majs, fez wysuszony, no ale ponoć z kuli tego, że to jest roślina ze południowej Ameryki, tak to ma być, tak to i zaś mocka tego majsu, wszędzie majs, puknijcie, jak to wygląda. W sumie przy kościele, no ale zaraz po kościele, co tu mamy? 3 fany. Tam też mamy ze zadku te same fany. Co to są za fany? No, polsko fana, maryjno fana, a to niektórzy mogą powiedzieć, że to jest fana całkiego pruskiego Śląska biało-żółto, biało-złoto. No ale nie taki tutaj był zamysł, bo to jest tak richtig, zamysł był taki, że to jest fana watykańska, tak jak tu mamy, i to powinny być pasy białe i żółty kole siebie, a nie coś takiego. Ktoś nieświadomie dał tu fana całkiego Dolnego Śląska Pruskiego, albo też całkiego Śląska Pruskiego, bo austriackiego i tak w ogóle to mamy czarno-złote. Czyli watykańsko wiemy, jak wygląda. Kwadrat, białe i żółte kole siebie, no i herb Watykanu. Ktoś nieświadomie dał Śląsku fana. I dobrze. Masz i to Dolnośląsko, no ale to jest i tak Śląsk. Kajmy sobie. Kościół pod wezwaniem wszystkich świętych gotycki ze 1467 roku. Niestety zawarty. Turm nieskorzy wybudowany w 1507. Kościół dzisiaj ma
555 lat. Koło kościoła mamy Kirchhof, tu mamy pora starych dynkmalów, mamy też cesta krzyżowo, no i soboty. O czymże godą już często właśnie mamy te soboty i jak tu wlezymy, to czuć drzewo. Tu mamy starą chścielnica, tutaj też kamienno, no i czy je powiedział, kajmy są? Chyba nie, to jest kościół we Łaziskach, ale nie we Łaziskach górnych, kaj mieszkamy i no Łaziska we gminie Godów, bo mamy pora tych łazisk na Śląsku, na górnym, nie wiem, jeśli bywa górno, tu mamy łaziska we gminie Godów, co by my to nie mylili. Nie mamy wszystko drzewiane, tutaj już mamy zakrystyjo murowano, widzicie jak to wygląda, no ale to jest fajnisty zabytek we gminie Godów na Śląsku, we Łaziskach. 14 lutego 1959 roku część łazisk wlazła do Czechosłowacji. Czemu? No bo wyprostowano granice. A część gminy Wierzniowice we Krysie Frysztackim, która była pod kierunkiem czechosłowackim, to jest tam Śląsk Cieszyński, wlazła pod kierunek Polski. I mało tajla Śląska Cieszyńskiego, która była pod Czechosłowacją od 1920 roku, można powiedzieć, od potajlowania Śląska Cieszyńskiego na Olzie, to po prawej właśnie stronie rzeki Olzy te place wlazły do Polski. Tak to prostują granice, słuchajcie. A jak to było? No, granica między Śląskiem Cieszyńskim a resztą Śląska utrwaliła się w 1742 roku, o czymże godą Habsburgowie i Hohenzollernowie, prawda? I tak było aż do 1920 roku, kiedy to Śląsk Cieszyński, no my nie są teraz tu na Śląsku Cieszyńskim, no ale godą o Cieszyńskim, o Śląsku Cieszyńskim potajlowano w 1920 na rzece Łolzie. I tak to jest do dzisiaj. No, incydent w 1938 roku, kiedy to Poloki zajęli tak zwane Zaolzie, no ale to ino rok je mieli. I ta granica z 1742 roku to była trwała granica, która można powiedzieć je do dzisiaj, ino troszkę się pomieniła, tak jak właśnie w 1920 roku, no i jeszcze w 1918 roku mały kąsek wcześniejszego pruskiego Śląska, kraj hulczyński, ziemia Hlucin, albo Hulczyn, jak niektórzy go dają, i okolice wlazły do Czechosłowacji. No ale to jest inny temat. Jeszcze warto się wspomnieć, że w 1942 roku, kiedy to właśnie Habsburgowie ze Hohenzollernami się bili, to Śląsk był jeszcze prawnie nieprzyleżytym księstwem. Ja, takie to historie, duś nos fajlują, duś robią co chcą, ale Śląsk jest jeden pod roztomajtymi reskierungami, no ale musimy wiedzieć, że właśnie pod jakim reskierunkiem my są, co by my nie zapomnieli o swojej tożsamości i nie zapomnieli o swojej erbowiźnie. Jadymy dalej do Godowa. Dotarliśmy do Godowa, a za mną kościół pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika z 1930 roku. Styl historyzujący. Co to znaczy? Jest to kuplowanie rozmaitych stylów, nie trzymanie się żadnych zasad. Jakie mamy tu style? No ciężko powiedzieć. Mono trochę romańskiego. Jakie jeszcze to by trzeba głębiej penetrować.
Kościół zaczęto budować w 1927 roku. W 1921 roku spłonął tu drzewiany kościół, który był tu wcześniej. Od 1921 do 1930 odprawiano msze i nabożeństwa w baraku. Gmina Godów przynależy do euroregionu Śląsk-Cieszyński. Miano euroregion Śląsk-Cieszyński, no ale to nie ma Śląsk-Cieszyński przeca. Zaś tak to łonaczą, że to jest źle połonaczone. Co jeszcze mamy tutaj w Godowie? Żelazny szlak kołowy. Czemu żelazny? No bo ludzi on częściowo po byłych glajzach kaj bana realizowała. Dzisiaj już tam bany nie ma. 43 km. Ludzi wes Jaszczymbie, gmina Godów, Zebrzydowice, no ale też i Karwina i Pietrowice, kole Karwiny, które są dzisiaj pod czeskim kierunkiem. Ludzi po liniach 159 i 170, tak te bańskie linie się mianowały, takie numery miały. A jak tutaj się kukniecie, to widzimy już Śląsk-Cieszyński, to chyba jest elektrownia w Karwinie, jeśli się nie mylę, nie wiem czy jest w Karwinie albo kaś okolicach, tam już jest Śląsk pod czeskim kierunkiem i jeśli się nie mylę, Karwina. A co tu dali mamy w Godowie? Amfiteatr, Szpilplac, no i tam jest jeszcze jakoś taka wiata, co możemy też roztomajte, fajniste one majstrować. Tutaj w Godowie w 1928 roku narodził się Franciszek Pieczka. Śląski aktor, który umrzył niedawno w 23 września 2002 roku. Niedawno, to nawet 2 miesiące nie minęły. Umrzył w Warszawie. Słynny śląski aktor, no kaj on nie grał. No, moje pokolenie już nie pamięta, no ale pokolenie moich ojców, mój szwiger namiętnie wspomina Gustlika ze Szczerych Pancernych i Psa. Co jeszcze? No, można powiedzieć, taki film, co mi podsunął taki kamrat, który tutaj na Śląsku mieszka, ale pochodzi ze Kieleckiego. Łukasz, pozdrowiam. Blisko, coraz bliżej. No to propagandowy film o Śląsku, ale polski, propagandowy film polski, już jak nie wytrzymał, ino pora tajlików, że obejrzał. Nudne to jak, nie wiem, no ale Franciszek Pieczka gra tam dobro rola. To ino trzeba wspomnieć, no ale nie polecam tego filmu, nie oglądajcie. Co jeszcze? No, polskie filmy jak Rancho, serial, mój ulubiony polski serial Rancho. I mam taką ideę, tak bych chciał, żeby powstały takie śląskie rancho. Ja bych rod napisał scenariusz i byśmy zmajstrowali taki film, no ale to trzeba geldu, no i on musi mieć czas, co by takiego zrobić. Rancho, śląskie rancho, co by do śląskiej perspektywy, na śląską ziemię, na śląskie place przenieść ta ideę rancha. Trzeba by kupić tam te prawa autorskie, a mono coś na wzór rancha zrobić, no ale tak, co by nie było to plagiatem. To trzeba powiedzieć, że te rancho to było, no tam grał Japycza, no Pieczka, właśnie ja Pieczki znam dopiero z rancha, kiedy już miał 80 lat i tam też pięknie grał. Trzeba wiedzieć, że on pochodzi stąd, że on pochodzi z Godowa. Znajdujemy się w Gołkowicach, a joje przy kościele drzewianym Świętej Anny z 1878 roku, rzymskokatolickim. Turm jest inszy, bo turm pochodzi z kościoła z Pruchny, który był też rozbierany. W
wcześniej go, poralot wcześniej niż ten budowano. Co to było wcześniej? Też kościół drzewiany, no ale był w fest złym stanie, to już go rozebrano. To już drugi kościół drzewiany na tych placach. Przed chwilą mieli łaziska. No i co jeszcze, jeśli się chodzi o drzewiano erbowizna? Spichlerz tu był. Drzewiany spichlerz, który przed II wojną światową przeniesiono do Katowic. Kaj miał powstać skansen w Parku Kościuszki. Stoi tam dzisiaj kościół świętego Michała Archanioła, drzewiany kościół, no i starszy w Katowicach, no ale musimy wiedzieć, że on pochodzi ze Syrynie, też że tych placów tam też będziemy za niedługo. Ten spichlerz nie kojarzę, czy tam stoi. Jak stoi, to myślę, że jakaś w okolicach kościoła. Muszę bardziej właśnie kuknąć, jak tam byda. No chyba tam je, no bo co by się z nim stało? Skansen nie powstał, bo rok nieskorzej wybuchła II wojna światowa, no ale kościół tam stoi do dzisiaj i tak jak go dom, chyba spichlerz też. I zaś fajniste soboty hajłaża. Soboty już takie bardziej konkretne. A kościół otaczał też Kirchhof. Te nagrobki, no festale już takie, no mało co ze jej zostało, nawet tabulów niektóre nie mają. I tu też takie jeszcze stare zabudowania w Gołkowicach. Jeśli się rozchodzi jeszcze o Gołkowice, to stał tu nawet zamek. Zamek. Co jeszcze? Był tu przechód graniczny między Rzeczpospolitą Polską a Republiką Czeską do 2004 roku, kiedy te landy wlazły do Europejskiej Unii. Od kiedy? No, od, można powiedzieć, no, na zicheru od 1920 roku, kiedy, nie już wcześniej, bo to nie był 1920, od 1918, między Rzeczpospolitą Polską a Czechosłowacką Republiką ten z 18 roku. No. Co wcześniej, tak jak Żech powiedział, tu Śląsk pod Hohenzollernami, a tam pod Habsburgami. No ale trzeba pamiętać, że to wszystko był pierwszy Reich niemiecki aż do 1806 roku. I ten habsburski Śląsk, i ten pruski Śląsk. W 1806 roku pierwszy Reich niemiecki się rozpadł. Wiemy, Napoleon, te sprawy, Związek Reński, potem po Napoleonie Kongres Wiedeński 1815 rok i już nie odżył pierwszy Reich niemiecki, Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego i no Związek Niemiecki jako luźne gospodarcze kondominium niemieckich landów. No a potem 1871 rok drugi Reich niemiecki, no ale już bez Austrii. Pod kierunkiem, pod hegemonią Hohenzollernów, Prusów, no a Austrio to cesarstwo austriackie, a od 1867 roku Austro-Madziary, Wekerech, Śląsk Cieszyński jest nie te place kajmy są, no ale Śląsk Cieszyński kąsek dali, bo to są tereny pograniczne pomiędzy Śląskiem Cieszyńskim a tu tym industrialnym Śląskiem. No jak to powiedzieć, no Śląsk Cieszyński to też jest Górny Śląsk, prawda? Nie możemy padać Śląsk Cieszyński i Górny Śląsk. I no Cieszyńsko, Tajla, Śląska Cieszyńskiego, Księstwo Cieszyńskie na Górnym Śląsku. Czemu tak odróżniamy ten Śląsk Cieszyński? No bo Śląsk Cieszyński właśnie był związany ze Habsburgami, a nie ze Hohenzollernami, jak reszta Śląska. No uokrom też Śląska Łopawskiego, no ale to już jest inkszo historią. Rozumili jeszcze, zanim pojadymy dalej, to muszę wam coś wytłumaczyć z tą elektrownią. To jest elektrownia nie w Karwinie, ino w Dietmarowicach. No i większa elektrownia w Republice Czeskiej, wybudowana w latach 70. zasilo głównie miasto Orłowa. Tam już jest Republika Czeska, no ale dalej jest Śląsk, Górny Śląsk, Cieszyński,
Śląsk. Z Gołkowic pochodzi też Marian Dziędziel, aktor. Narodził się w 1947 roku. Grał u Kuca w Soli Czarnej Ziemie, jakby kto powiedział po śląsku, w Perle w Koronie. No i jeszcze właśnie w tym blisko coraz bliżej, co żech powiedział, grał tam syna od Pieczki, no filmowego syna od Pieczki. W rozmaitych filmach też grał. Aktor jeszcze żyje. Jeśli słucho, albo jeśli ktoś słucho, kto go zna, to proszę go pozdrowić od Sebastiana ze Śląskiej Rajzy. Za mną kościół ewangelicko-augsburski w Gołkowicach. Kościół powstał w 1910 roku, no ale już w XIX stuleciu stała tutaj szkoła ewangelicko. Kaj wcześniej też odprawiano tutaj nabożeństwa. Wcześniej ewangeliki przynależały do parafii w Wodzisławiu, w Loslau. Dzisiaj parafia obejmuje prawie całą gmina Godów, a samodzielność uzyskała w 1945 roku, kiedy to się stała parafią. Wcześniej była pokupowana z Wodzisławiem, z Loslau. No ale parafia nie ma własnego faroża. No, faroż tutaj przyjeżdża ze Wodzisławia. To jest unio personalno, czyli mamy dwie parafie, albo i więcej, jeśli się nie mylę, na zicher wiem, że te mono jeszcze jakaś jest, we Wodzisławiu i ta w Gołkowicach i mają jednego faroża. No tak to jest we kościołach ewangelickich, je no, kościół mniejszościowy, jednakoż na placach Rzeczpospolitej. Kościół znajduje się poraset metrów, kilometr maksimum od tego katolickiego kościoła, kaj my byli. Kościół dość mały, plac rogi, Kirchhof też mamy. No i tak to mamy ta erbowizna ewangelicko na śląskiej ziemi. Sumy we Skrybeńsku. Skrybeńsko wieś w gminie Godów. No ale zaraz już nie będziemy w Skrybeńsku. Zaraz będziemy we Pietrowicach. Pietrowice przy Karwinie. No, można powiedzieć, że przekroczyliśmy granicę państwa. Rzeczpospolita Polsko, mamy tam Czesko Republika, mamy tu i Zarowski, Witonos, Śląski Adler, Całkiego Śląska i Dolnego Śląska, no ale po czeskiej zajcie jest taki uznawany jako Całkiego Śląska, czarny na złotym tle. Sumy dali na Śląsku, choć przeszliśmy granicę państwa. Sumy teraz w Czeskiej Republice, no ale nie we Czechach, bo Czechy to jest zachodnio tajla Czeskiej Republiki, tam mieszka mój brat, pozdrowią, to Praga i okolice. Czeska Republika składa się ze trzech tajlów Czechów, czyli Bohemię, Moraw i Śląska Cieszyńskiego i Łopawskiego, zachodniego Śląska Cieszyńskiego, na którym teraz my są, właśnie na zachodnim Śląsku Cieszyńskim, które jest mianowane niekiedy jako Zaolzie, bo za Olzą się znajduje. Te potajlowanie tego Śląska Cieszyńskiego w 1920 roku, o którym my godali. Śląsk jest potajlowany, no ale my nie możemy godać, że są my we Czechach, bo to jest cygaństwo, tak jak my godali. Możemy godać, że są my we Czeskiej Republice. I możemy też godać, że są my na Śląsku. Granic nie ma de facto. Teoretycznie jakieś inne tam granice są pomiędzy landami. Co nam dało, to ten wchód do Unii Europejskiej 1 maja 2004 roku. Tak jak Republika Czeska, tak i Rzeczpospolita Polsko wlazły do Europejskiej Unii i całki Górny Śląsk wszedł do Europejskiej Unii. Całki Śląsk, no już jedna wieś znajduje się w Niemcach, to już wcześniej tam to było. No ale całki Śląsk mamy w Europejskiej Unii i nie mamy granic, zaś Śląsk po tylu latach, można powiedzieć, jest pokuplowany.
zaś możemy normalnie przełazić, zaś możemy normalnie żyć, zaś nasz heimat jest pokupowany. Słuchajcie, pierwszy raz z Rajzą poza granicami można powiedzieć, no ale do końca nie. Poza granicami Rzeczpospolitej Polskiej. Dzisiaj mamy takie granice, no ale nie poza granicami Śląska. Ja tu kiedyś jeszcze przyjademy, tu do Pietrowic, do Karwina, w okolice, jeszcze kiedyś będziemy. Przyjdzie czas, a tu będziemy. Dzisiaj mamy taką przepowiedź, że to jeszcze kiedyś nadejdzie, że ją nie zapominą o tym Śląsku, kiedy teraz je pod czeskim kierunkiem. Właśnie tu Peter mi niekiedy godą nie godać, Peter Langer pozdrowiam, że Śląsk po czeskiej zajcie, po polskiej zajcie, ino pod czeskim i pod polskim kierunkiem, albo Śląsk Północny i Śląsk Południowy. Coś takiego. Ja to je Barzy genau. Barzy to właśnie odpowiadał temu stanowi faktycznemu, jak to richtig je. No i dobre, tu na tym Śląsku Cieszyńskim pod czeskim kierunkiem byda się z wami żegnał. No ale będziemy filować tam na ten Śląsk pod polskim kierunkiem. Rozumili, za 2 tygodnie co gmina Gorzyce. Dziękuję wam i chowcie się.